Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 11 tarík, 9 mac, 2024. Mor báiyain, kessú hóbor hóbori loiyaré mui onorár muúntun házir óiyom. Yiántun ekkán niusor mazé lekédde, ek bosóror mazé asé 20,000 foijjonto Rohingya ókkolore de asé Amerika loi zaibólla bóli Bangladecór torfóttun de asé ekkán acá boroca goijjé. Zibá de asé forasthor bicóyok upodectha Touhid Hósen asé, híbar torfóttun hoódde Bangladecór mazé de asé ziín Rohingya ókkol de asé gór sára, tor sára, héndilla de asé mari dóri gór furai de félai, zobi zaba hári félai, aré héndilla de asé manúic ókkol 11 lak, 12 lak foijjonto manúic ókkol Bangladecór mazé aiyóre táikke de, héndilla Bangladec sorkar adde, Bangladecór decóitta ókkole de asé zaga diyé de hé Rohingya híinore. Bosóror mazé zodi 20,000 foijjonto zodi manúic Amerikar mazé loi zadde ói tákile, 10 bosóror mazé asé 2 lak foijjonto manúic Amerikar mazé zai faribó, héen hoiyóre de asé Bangladecór torfóttun yián ekkán de asé tará mumikká acá gorér, héen hoiyóre de asé leikké. Tóile de asé aró nius mutabek zana zadde ki héen hoilé, mani zibá de asé Bangladecór forasthor bicóyok upodectha Touhid Hósen asé, híbar torfóttun hoódde ki manúic loi zade asé 20,000 óile hom óileyo, tará de asé lamba long time loi zaibó de hísabe de asé ekkán arálla de asé ki óibo, fatol óibo, héen hoór. Tóile Markin purnabacon hoilé de asé Amerikar mazé de asé manúic din de feçaibólla de asé ki goijjé, mani itará ekkán Bangladecór torfóttun acá boroca gorédde, mani ekkán issá zahér gorédde. Híyan óilde ki héen hoilé, tará de asé mani kessú manúic zodi héçe Amerika zodi foóñsai de félai faredde tákile, diyan de asé Bangladecór mazé de asé ekটু borbada homibó. Héen hoiyóre de asé nius mutabek zana zar. Aró hoódde ki héen hoilé, ei 2022 salottí dóriyaré mani 17 mazé accíl, híntu bútottun manúic de asé prai e foijjonto de asé 2,500 foijjonto manúic de asé héndilla Amerikar mazé loi giyé de zana giyé héen hoór. Aró hoódde antorzatik de asé sapor mukór mazé Daw Aung San Suu Kyi sorkar tákar amolot mazé ziín de asé 2017 mazé de asé ziín mari dóriyaré héndilla jenosaid foijjonto foóñsaiyaré ziín Bangladecór mazé aiyaré Rohingya ókkol sára loiyaré táikke de hé Rohingya ókkolore ripatriecon goríbolla bóli hoiyaré de asé uggúa dui decé de asé miliyaré ripatriecon goríbolla sail, kintu ripatriecon híyan de asé Rohingya ókkole ziyán saiyé hé mutabek no ónor zoriya de asé Bormaye de asé híyanoré ki no goré, kobul no goré de yátolla bóli ripatriecon gorá ki no suzuk no. Tóile aró suzuk no de no, aró hondilla óiye héen hoilé tará de asé ziyán de asé ripatriecon goríbolla sail híyan de asé Rohingya ókkole ziyán hoiyé híyan Bormar hókumote goríbolla no sa. Ar de asé mumikká zaiyaré de asé zibá COVID-19 hoór, zibá korona biyaram accíl, híbar zoriya de asé aró mockilot fori giyé goi, híyanolla de asé aró ki no Rohingyar de asé ripatriecon gorá no. Tóile nisottún aró lekédde ki héen hoilé Bormar mazé de asé ehón Mog bagi loi militari loiyaré de asé Arkanor mazé de asé beca beci maramari solonor zoriya héçe de asé mani zaibar sefti no de híyanor zoriya de asé ripatriecon gorá ekdom bondo ói giyé goi. Aste aste de asé Amerikar torfóttun 2022 salor mazé de asé loi giyé de, loi zadde mutabek de asé e foijjonto de asé 2,500 foijjonto manúic de asé héçe foóñiccé goi héen hoódde riya. Tóile nius mutabek de asé héddur zana giyé, yián óilde Arkan Express Newsor riport. Tóile yiántun arekkán nius yiánor mazé lekédde Bangladecór de asé zibá ontobuktokalin sorkar asé, híbare de asé ziín Rohingya ókkol noiya eçé Arkanor zobinor mazé de asé maramari ónor zoriya dine paárottún Mog bagiye mailleyó de asé héndilla musolmanore marer, militariye buma hamla goilleyó de asé musolman morer de asé. Ar de asé héndilla de asé larair zoriya de asé manúic ókkol héndilla gór no fai, tor no fai, rasta no fai, honomikká sáhara no faiyaré héndilla Bangladecór ekula aibólla bóli de asé héndilla sorom mazé zoinno goi de thaimor mazé héndilla Mog bagir torfóttun de asé hamla gorí beci manúic moijjé. Ar de asé faradde thaimor mazé de asé kessú buçot mazé mara giyé. En thaimor mazé de asé beca beci dorbodor hálot ói giyé de thaimor mazé Bangladecóre de asé héndilla ei antorzatik dec hoilé, bairor dec ókkole beci rikues gorédde, ziín e noiya gorí ehón Rohingya ókkol de asé larair zoriya de asé besáhara ói giyé goi de asé, ítarare sáhara dibolla rikues goijjé, kintu híyanor mutallek de asé zibá Bangladecór de asé tottobador sorkaror neta Muhammod Enus asé, íbaye robibar din Bormar mazé Arkan elakar mazé de asé beca beci lorai ónor zoriya manúic ókkol gór sára tor sára ói giyé goi de héndilla de asé manúic ókkolore de asé honókkan Titiyo dec hoilé mani arekká oinno honó decor mazé de asé endilla dibálla buli de asé ítarar torfóttun ki goijjé, request goijjé, en hoiyaré leké. Tóile nisottún aró leké de Bormar military ar de ziín Arakan Army buli hoór hítarar mazóttun de asé becá becí larái ónor zoriya de asé manúic gór sára tor sára ói háito no fai, loito no fai, kessú manúic mara giyé, kessú main fúri moijjé. Héilla obostár mazé de asé kule faraiyé giyé de héndilla 8000 foijjonto de asé tará manúic kule faraiyé de Rohingya ókkol héndilla report faiyé noiya gorí. Kintu hodá añára taráre de asé héndilla abar zaga dibar suzuk nái de híyan clear gorí duwa. 10 lakottún aró de asé beci 2017 salor mazé aiyére Bangladecor mazé zomi táikke de manúic híinore de asé taratarittú taratari honókkan decót otóba nizor decor mazé de asé far gorá dibolla héndilla ekkán sinta goródde thaimot ar de asé noiya gorí honíkkoré ki dibar nái, mani zaga dibar nái hén hoiyaré mani ekdom clear gorí diyé zibá noiya sorkar uiththé zibá Doctor Yunus sáb buli hoór híbar torfóttun. Aró hoódde zeto taratari fare hoódde héto, zeto taratari fare héto taráre de asé honókkan dece mani decót mazé taráre ki gorí don mani foóñsai don, becá beci cúkuriya óibo hén hoiyaré de asé ze Zatisonghor zibá de asé háiddo songstá IOM asé híbar loiyaré boithókot boccíl de thaimor mazé yó de asé ar Doctor Yunusor torfóttun tará mani clear gorí hoiyé de ki পুনর্বাসন প্রক্রিয়াগুলো সুবিধাজনক ও সহজ হওয়ার দরকার। De asé manúic híinoré honó decót fathái don otóba repatriation gorón de asé híanoré sóiyir uore anon, hámaká ham yían onan becá beci zorurot hén hoiyaré Doctor Yunusor torfóttun zibá Zatisonghor songstá IOM asé híbar loi boithókot boicé de eçé clear gorí hoiyé. Mani motamuti noiya manúic aiyé de híinoré tará sahara dibolla no saá, añára tó boro giyé goi, añára ar di no faijjum hén hoiyaré de asé tará clearly ki gorér, juab der. Tóile híba aró entú nisottú lekédde ki hén hoilé zibá de asé Bangladecor noiya sorkar uiththé de híbar torfóttun hítara hoódde ki, híbar de asé IOM or fodán asé de híbare clear buzái diyé, IOM or de asé zibá dhoóñr asé, Zatisonghor de asé IOM songstá de asé zibá dhoóñr asé, híbar torfóttun hoódde ki héndilla oinno honókkan decor mazé de asé loi zaibolla buli becá beci ham soler, ham solilé de asé híin asté hom, hom ór hén hoódde riya. Tóile Markin Juktorastro hoilé Amerikar mazé asé házar házar Rohingya ókkolore de asé héndilla loi zaibolla lain goríleyó kintu de asé loi zadde híyan de asé beci asté hén hoódde. Tóile nisottún aró lekédde ki hén hoilé motamuti hotá hoilé bekkín eggúa mani Bangladecor torfóttu hoódde ki noiya derin de asé ehón Rohingya ókkol eçé abbar góler híinore de asé añára ki gorí farim, accept goríbolla buthó tará ki no razi no. Motamuti Bangladecor mazé de asé age aiccé de ziín Rohingya ókkol asé, héntuno de asé kessú manúic de asé oinno decor mazé tará foóñsai dibolla bafer. Ar de asé noiya aiyé de híinoré de asé oinno honíkkattún de asé héndilla dec gosí loonnan zorurot, héndilla de asé dháke oinno oinno dec ókkol asé, hítarattún añára héndilla zaga diyé, hítarattún héndilla don saá, hén hoiyaré Bangladecor noiya sorkaror torfóttun de asé esposto gorí clear goríyaré leikké. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Onoráre nisottún aññí ziyán ei news buzái diyé, yían óilde VOA Burmese newsor report. Acá gorí onorá añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.